don't need the other babies. You don't need the other babies. Only you fit touch my money. Only you. Park well, park well, park well, park well. It's okay. Oya. It's okay. Oga, good afternoon, sir. Wetin dey do your car? Where your oga dey? My oga, okay. See my oga here. Oya, come, come, come. Our customer. Oga, wetin dey do your motor? Abeg, help me check this car. I don't know wetin dey do am. E dey make one kind sound wey I no dey like, and then e dey overheat. Dey overheat? So help me check am. Why dem dey open am? You no sabi open bonnet? Sorry, I don see am. Oga, oga. Ah! Help me check am, jare. Make I check am very well. Ibro! Sir? Give me 10. Okay. Ibro! Sir? I say make you give me 10. See am here now. Where e dey? Ah, Ibro. I say make you give me 10. Wetin be this? I don give you the 10. See am here now. Ah, I say give me 10 spanner make. Oh my God! Which kind? Ibro! Sir? Ibro! Sir? Ibro! Sir? How many times I call you? Six times. God save you say you get am. I for wound you. Wise guy. Oga. You don check am? Na your crankshaft na im get fever. E dey affect the esophagus of the abun, the incinerator. You say wetin? The crankshaft get fever. Oya, help me check am, help me check am. I go fix your motor for you. Ama, you go give me one five. Oya, fix am now. I fix am for you. Oya, take, take. Yeah, oga, thank you. Let's go, Ibro. Ibro, you know wetin you go do for me? I want make you go that Mama Nkechi place. You go buy me brokoto. You go buy me shaki, fuku, everything. You go mix am with amala wey be say hot well well. No make mistake o, everything na one five. You get am? Oya, gashi. Go sharp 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 sharp. That's my boy. Oga, wetin you say dey do your motor again? I tell you say my car dey overheat, e dey overheat, e dey make noise. Na sorry, no vex. Na because I get am amnesia, na im dey affect my brain. Do this thing, jare. You don check am, I give you one five. You still dey ask me stupid question. Ah, that means you go give me another one five o. One five wey I just give you now now. Oga, calm down now, calm down. No dey vex. You dey shout, you dey overporate. Something dey worry you. See, make I help you fix am sharp sharp. Take jare. Okay, oga. Oya, do am, do am. Omo, love you, baby. Fine girl. Sisi Oko, how far now? I don tell you say if you no get money, no dey call me. I no dey for all these ones. Na me dey follow dey talk like that. E be like you no know wetin dem dey call me for this area. Me wey be say I be Alhaji Zubairu worldwide. I get that money o, wallahi. You have money now. Eh, na. See, see money. Na one five you wan give me? Eh. Na one round you go do. Ah, no problem. Oya, oya, bring the money. No problem. How far that place? Eh, na that main place. And if you don pass 30 minutes, I dey go. Your money don go be that. Go. Ah, make you no pass 30 minutes. Make I finish this motor sharp sharp. Omo, like me, baby. I'm shy. Okay, okay, you dey mad? I dey sell malabi for your eye. Ah, oga, calm down. Abeg, do my car, make I dey comot for here, you can see about. Ah, do my motor. Don't buy. Which kind nonsense? Since morning I don dey here now, you dey do anyhow. Oga, abeg, wetin be your time for there? Malam, na 3:30 dey knack. Na 3:30 dey knack. They don dey call prayer. Abeg, you go wait for me, ma go call Nana. Eh. E be like say thunder wan fire you. You dey mad? You wan use me go knack comot, abi? You think say I no hear the conversation? Do my car, jare. Do my car. Oga. I don wait here, I don give you 3,000. You dey do anything. You go, you, very foolish man. You wan use me go knack comot, abi? You wan use me go do woman? Idiot. I go show you who I be today. Ehen, oga, drop two five make I finish your work.